Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatulod. Ti pagayam nga nagpailinged itinagan a Donald. Iti probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. May saak a gardinero. Panagmula itinatnateng ti pagbiyagan mi iti pamilyak. Gaputa nagpatingga aklaeng iti elementarya. Iso abalitok kanyak ti tunggal oras. Takayat ko nga adu ti malpas ko a trabaho iti garden. Bueno papagayam, intay dinggan ti panakay-drama ti pakasaritaan ni Donald. Dito yung programa tayo. Dear Mr. Lonely. Violeta, bumangon ka ditan. Ingkagluton iti balunan tayo kadag iti ubing ama pa ni Garden. Anya? Nasapa pa ilang Alas 3 pa ilang iti parbangon. Masapol ama pa na ko nagsibog. Sakbay asumingising ti init. Sige, bumangon ako. Tenak nga rod agluto. Apag isunto ang mamigat tayo kadag iti ubing into nagsubliak. Donald. Anya, mapan kayo ag trabaho ijay garden ita, Donald. Wananang. Ado ti trabahuan mi iti asawak iti garden. Itugot min dagiti ubing ijay. Katno, agpaskan ita nga aldaw ni ulitag mo alitaw. Amang ano adda maibagada no di kay umatendar iti partida. Saanin nanang. Mataktak kami lang iti trabaho mi. Da kayon ti mapan. Anya, ay nukas ta nga road, ibati yo dagiti anak yaw, ta iso ti kadwak amapan umatendar. Ta saan kat nga amin kayo kat saan amapan. O sige, agbati nga rod dagiti ubing, nanang. Talaga kit di akasta na day ta anak yaw. Ay na, pasensya kayo lakuman ka ni Donald nga anak ko. Ay saan abali, tada kami mo't dito'y kadagiti dua nga anak da nga imatendar. Makapasuron mat ti aramid na day ta Donald. Ammo na nga ada okasyon itangal daw. Pumanaw kit din. Jak ammo no anya day ta nga klase ti panagpampanunot ti kaaruba akaskan kuana. Donald anak, nukas ta ngamin nga ada karupa tayo nga agpaskan. Agatendar kamot tapno awan ti maibagbagada ken ka. Nanang, napatag ti trabahok iti inaldaw. Numabalin, jak kayat amasayang ti oras ko. Gapot balitok kanyak ti oras. Anya? Kas iti nakunakon, jak kayat ti mataktak iti trabahok iti garden. Mapilit dak nga rod nga umatindar no jak mat kayat. Wan ngam nakababain anak ko. Amang ano ibagada nga awan respetom. Nga awan ti panakibagay mo iti padam a tao. Adulamin day tananang. Aramiden da kadilaang ti kayat dang aramiden. Ta aramidak mat ti kayat ko nga aramidan. Kastalaang day ta. Naala, makaamo ka nga rod anak ko. Numaminsan, bagbaga amot ngamin di asawang Violeta. Talaga ngamin abisi ni Donald. Iso adi na masangot ti umatendar iti anyaman nga okasyon. Amin tayo, adama ko na atrabaho tayo iti inalda, Violeta. Amumi da ita. Ngam awan kas iti makibagay kayo nga agasawa. Saan ko maakasta nga ultimo kaaruba tayo nga agkasar, deyo pa'y masango nga atendaran. Uray no kaaruba tayo nga agminatay. Saan kayo pa'y nga agatendar? Anya ngay mo't dayta, Violeta. Kasano ngamin kat saan nga rod akayat ni Donald ti masingsinga iti trabaho na, auntie. Siyak tupay nga asawa na. Saan ang mabalin nga agyanak latan dito'y balay? Masapol nga agtinulong kami. Tano saan? Agungat. Ay, sobra unay mo't dayta akin nagagat ti asawam, Violeta. Donald, awanan ni Mang Tomas ak aruba tayo di talaod. Natayon. Anya? Natayan ni Mang Tomas? Kita,
Naladaw ka ni ti damag. Kat no intaray da ijay ospital. Gaputa na atake. Ngamdak sanggasat. Takasangsangpat na lang ijay ospital. Natayang. Aya? Isu nga umay da kadagason. Taag titinulong tayo ang mangyawid iti bangkay na. Adayumot ngamin dito'y purok tayo ti kalsada. Masapul ang mapanta tumulong. Eriko. Adda na patag nga ubrag ita. Inak agabono kadagiti mulak anat natang ija garden. Anya? Si kalangan ti mapantumulong. Uray, tado kayo mat siguro ang mapansumabat iti bangkay. Insangpot da kanon ti bangkay ni Mang Tomas di tabalay da, Donald. Mapantayo mat makilamay. Tapno awan ti maibagbagada. Saanen? Awan matla ti maaramidan tayo, tanatayan. Anya nga iti aramidan tayo, Jay? Agtugtugaw laeng nga aguray iti makan. Nang runa kada kayo ababae? Sana bali Talibre mat ti makipangan ichay. Tagpartida iti baboy kon baka. Intakid di agtrabaho, tasayang ti may saldaw. Anya? Iso ama pantakid di agtrabaho, isupay ti trabahuan tayo ija garden. Sige. Sa anak nga rodon amapan makilamay. Intalangan agtrabaho. Nasayat, imbag da itanatay. Tapinanawan ng tibiyag dito'y lubong. Ngemda tayo nga agrigrigat pailaang agtrabaho. Anya nga iti pagbiag tayo, no di tayo agtrabaho. Aldaw ita titabon ni Mang Tomas. Itayak pa lang agrikos-rikos. Ngampulos adyak makita ti aniniwan dayjay a Donald. Ay na, tata. Sigud mo't ngamin nga isulaan ti awan. No kastoy nga darigat iti purok tayo. Kanayon akasta. Isu adiyon sa pulan pay. Ipakpakita na nga awan ti concern na iti kaaruba na anamatayan. Kwa tata. Adamat kit di atim tau it na nga abuloy di ang agasawa. Uray pay, rumbangkat, awan kas iti umay mat agpakita ditoy. Apay, ti kunana, awan nga tamat ti dumteng arigat da. Dayta kumamat ti panunutan ni Donald. Anya ngay nga rod tata. Isumat ti kayat na. Bye-bye antayon Panagkunak kat husto mo ti ibagbagan ni Ulitegyo alito, anak. Nga anya, nanang. Nga umay ka mo't tumulong no kasta nga adarigat ti kaaruba. Iti kasta, no adan tumot dumtang arigat mo, umay da ka mo't saranayon. Bayan nyo ka di nanang. Tanusyak to ti bumaknang. Agparti akto iti adu ababoy. No kayat da, pati baka, tayabak amin ida. Tamangan tayo amin dito'y balay. Ay, saan mo siguro anaawatan ti kayat ko asawan anak ko? Iso makamo ka man laangan. Di ka agdanag nanang. Umadanin ti panagkasangay ti inauna nga anak mi kini Violeta. Mangparti kamin to iti dingwen. Maawis amin akaaruba tayo. Apay ngay, Donald. Dandanin ti pangal daw. Ngam, awan matandag iti kaaruba tayo nga umay. Uwen nga rod, bakit? Inawis ko mat amin ida, idi kalman. Nga, apay nga awan mat ti umay. Sapay nakaad-ado dagiti insagana tamakan. Asino nga'y timangan ka dagitoy. Saan sa amat akayat dagiti kaaruba ti umay, Donald? Awan mo tao iti mambalay da. Sigun ka dagiti anak da, napanda ka no nagtrabaho iti umada. Ha? Anya pa'y lang arot ti aramidan tayo ngay. Mangan tayo na. Kanan tayo amin, asagana tayo. Agyaman ak taimay ka, Eriko. Tapno adda kadwak anang isagana ka dagiti makan. Well, Donald. Amok ngamin nga awan kadwam aman isagana kadagiti kasapulan iti panagkasangay ti anak yaw. Ala, rugyan tayon ti mangan. Nukas ta nga awan ti mauray tayo kadagiti naawis nga umay umatindar. Nay, nagadumot gayam ti sagana yu ditoy, Donald. Auntie. Umay kayo. Mangan tayo. Agyaman ak taimay kayo. Ay, wana. Tanarigat mat no jak umay kat inyawis yu mat. Ni ulitaglito. Apay adiyo kadwa. Ne,
Jack man amo no sa dino tinapanan na. Kunak man no imay ditoy. Saan mat, auntie? Ne, dat-datayo mo't gayam. Ay kat mangan tayo na. Dayto yan ti kung kunakken ka, anak ko. Kayat ka di asawan da ito Akagurgura dagiti karuba tayo, nanang. Taapay ngawan mo't apulos ti imay kadakwada. Adaday ta iti panakibagay mo iti padam a tao, Donald. Babain damot siguro Ngamen, si katay tao apulos adi dumaray no agpaskenda. Agibalbalos da, kasta ka di, nanang. Ay na, awan mo ti kasta nga imbagak kat anak ko. Ngem, amirisem no anya ti pagkurkurangam. Amangan no ti panakibagay mo kadagiti kaaruba, ti kurang ken ka, anak ko. Nasaya at mat, no awan kadagiti kaaruba tayo ti dimmar ay iti paskanda, Elvira. Iti kasta, kat maikkan mat iti leksyon ni Donald. Siyak tinangibaga kadagiti kaaruba adi damapmapan. Ha, ne, anyamot day nga inaramid mon, lito? Maruam tikaskan kwa na adi na amo ti makibagay iti pada na atao. Bayam di tantakukwa na laang ti adu asagana da. Lito? Sana balay, ta saan mat ama ko na arigat ni Donald dayjay nga panagkasangay ti anak da. Parambak laeng. Nagsakit ti tiyan ko, Donald. Anya? Kunak no saan mo pa akabulanan ita, bakit? Jack mo. Kasto yung matan. Anay ko. Mabit lang, bakit? Inak ayaban ni nanang. Ta iso ti mangkadwa kadagiti ubing. Taubaan kan nga ipan iti ospital. Di nagkabailan. Wag may sa ka amang ngawit kanyak, Donald. Ingkag patulong ka dagiti kaaruba tayo. Pangasin. Mabainak samot nga patulong. Sige, iturturad ko. Eriko, agpasikalan ti asawak. Kasapulak unay ti tulong yo. Kasta ka di. Tulungan da ko maamang ipan iti asawak iti ospital. Marigatanin. Di ka agdanag, Donald. Mabiit lang. Ta inakriingan dagiti lalaki ak aruba tayo. Agyaman ak unay, Eriko. Ay na, agyaman ak bakit? Tanagpas ngay kamutlangan na siyaat. Wen nga ron, Donald. Lalaki ti may katlo nga anak ta. Kat inton bigat, mabalin tayo kanon ti makarwar di ospital. Wen bakit? Naimbaglaan. Taada dagiti kaaruba nga imay timulong kada tayo. Ay, tanuawan. Ay, Jack amon na nga tinapasamak kada kami ti anak ta. Dakkal ti yaman ko, Violeta. Impagarup ko ngamin idi. Asanda ko napagan ano at tulungan dagiti karuba. Gaputapulos ajak matimultulong kadakwada. Hanggang nagbiddutak. Manangaasi ti Diyos, lakay. Saan na taabaybayan no maipapan itirigat. Dayta ko matipanunutam. Kat pagyamanan talaunay, tatimulong dagiti kaaruba tayo. Kumusta ang dagiti aginam, Donald? Baba ni ti asi ti Diyos. Nasaya at damat ngagpadpada, Angkel. Nasaya at mat nga rod no kasta. Dakkal ti yaman ko. Taado dagiti lalaki akaaruba at imulong kanyak anang itaray iti asawak iti ospital. Tanuawan da. Jak amon man yan tinapasamak kadagiti aginak. Sapay lakuma, taumdasan day ta apagpampanunutam ita, Donald. Angkel. Tapno inton maminsan, no adarigat ti kaarubam, rumbang kumamat nga adda ka nga umay tumulong. Agyaman ka pay tatinulungan da ka. Uray no di mo ammo at tumulong. Nakamiris ako, Angkel. Naamiris ko, ti kinapatagtipan nakibagay iti pada a tao. Kat di ka agdanag, manipod ita,
Sursurwak matten ti mangi sakripisyo iti oras ko at tumulong iti padak a tao. Pudno gayam tay pagsasao ako nana. No man is an island. Sa anak ngamin asigod at tagabengget. Iso ang mabainak ang makipulapol, Mr. Lonely. Ngem itiday di agundaway, na amiris ko asaan arumbang aliklikan ti tumulong, itirigat ti kaaruba, ta iso damatlaang ti makatulong kan ka, iti tiyempo ti rigat mo. Daytoy man ti pakasaritaak, tuy pagayam mo, Donald. Pagayam Donald, nasaya at metta nakaamiris ka. Tamay mayat matlatta, tay amom ti makikaaruba. Tati agkakaaruba, isuda matlaeng ti agtitinulong. Ket no nasaya at ka iti karubam, nasaya at damatkan ka. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailinged iti nagan a Donald, iti probinsya ti Benguet. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inikan biyag dagiti papagayam yo iti radyo akas kada. Emily Kalika, Teresa Kalay, Joffer Basit, Michael Lugitan, kento'y pagayam yo, Jonar Ributazo. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Jonalyn Menzi Carino. Ken iti madireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.